Atra droeneuh peugah nyan, yaitu bunyi jih lagèe nyoe. Aceh berhak akses meuhubong luar negeri. Aceh berhak membangun komunikasi ataupun relasi diplomasi ke luar negeri tanpa hambatan laut, darat, dan udara. Apa, buka komunikasi nyan untuk bisnis, dagang, dan pinjam modal luar. Jadi nyan na dalam MoU. Tapi harus diperkuat dengan payung hukum. Putra payung hukum harus na kanun ataupun undang-undang nyang bahasa Aceh. Kanun dan nyang geukheun. Nyang peugah kanun nyan khusus DPR Aceh, DPRA di Banda Aceh. Jadi kanun nyan ka lheueh geupeugah termasuk ureueng nyang watèe treun keudéh bak pelabuhan Geurukoh na rhot lôn jak peungon. Nyang ka lheueh geuduek ngon Syahbandar bandum, ka lheueh bèrèh ngon menteri. Tapi nyan gohlom berhasil kanun nyan, gohlom disetujui lé menteri, lé peue na pertimbangan lom. Nyan ban. Pakon harus na pertimbangan, peue keuh menteri nyan ka jisogok lé Cina Medan, bèk maté pelabuhan Belawan, peue na hal-hal laén. Nyang jelas nyan atra nyan teungoh geuperjuangkan rakan Moskow. Karena nyan na dalam MoU. Aceh jeuet bangun komunikasi, jeuet bangun relasi luar nanggroe, diplomasi luar nanggroe tanpa hambatan. Saboh teuk nyang gohlom geulakukan, Aceh berhak menetapkan suku bunga yang berbeda yang ditetapkan oleh BI Pusat Jakarta. Tanyoe péng rupiah tapakèk, tapi suku bunga jih jeuet geutetapkan lé pemerintah Aceh. Teuh keuneuk peugah, bubeuet ataupun geupeurayeuk. Hana saban dengan yang ditetapkan lé BI. Nyan mungkin peukara-peukara teknik sagai nyan hana that peunteng, istilah jih jeuet teulat-teulat. Nyang peunteng that tapal batas, bendera, nyang himne ka na, wali nanggroe ka na. Tapal batas nyang peunteng that. Nyan pembagian hasil migas. Ha, mak kiban politik i rumoh, payah itu putéh aneuk miet. Jadi nyan rakan-rakan, mandum-mandum nyan mungkin ureueng droe ka neuteupeue. Tapi setelah teken MoU antara GAM dan RI, hanjeuet tapeujalan laju. Karena bunyi jih lagèe nyoe, perdamaian Aceh dalam bingkai NKRI. Nyan nanti sakét. Karena hanjeuet tapeujalan laju. Harus na payung hukum dalam NKRI nyoe, peue payung hukum. RI ka lheueh jok Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006 tentang Pemerintahan Aceh. Di geutanyoe harus geupeugah kanun lom. Karena bersifat pemerintah Aceh lex specialis. Arti lex specialis, peue-peue mantong produk hukum nyang geupeugah oleh pemerintah Aceh dan DPR, hanjeuet jak bateue lé pemerintah Indonesia, nyang geukheun lex specialis, bersifat khusus. Teuma meunyo jeuet bateue kiban cara, jeuet bateue harus na persetujuan DPR Aceh. Nyang keu meuteuna ureueng-ureueng nyang hana muphom geupeugah, nyan bendera ka ibateue, nyan ka ibateue, pat ibateue. Toh surat bateue. Ci yue bateue bak Jokowi, saya batalkan bendera Aceh, ci yue kheun teuka itu jeuet. Hanjeuet, karena sifat jih lex specialis, khusus. Barô jeuet bateue jak awaknyan keunoe u Aceh, duek ngon DPR hai. Bendera nyan tabateue keudéh jeuet. Ha, payah duek parlemen lom, payah duek geusidang bukheun paripurna lom dari phon. Karena